Košarka. Zove ova šuma, da se zove Minimir ili Maksimir ili Bubimir. Bubimir. Kako se zove? Minimir, Maksimir ili Bubimir. Kako se zove šuma? Kako se ne zove ova šuma, nema ime ova šuma. Jesi ti mama? A ko je ovo tu? Beba. Ima ona ime neko? Kako se zove? Beba. Beba, imaš pravo, to je čisto dovoljno ime. Beba. Da ne kažu da samo cure voze kolica. Evo i dečki vježbaju voziti kolica. Jer tako, Mateo? I mi dečki moramo voziti kolica. I to lijepa, roza, sa točkicama. Kako tebi to lijepo ide. A gdje je beba tvoja? Gdje ti je beba, Mateo? Glavna skolica ovdje. Ode? A kolica si ne stavi. A kolica? A kolica, tata snima. A kolica? Bravo, bravo. O. Šta si vidio tamo? Ajde, vozi kolica. O, tako. Bravo, Mateo, bravo. Bravo, dečko. Evo doveo je Mateo kolica, prošetao je Irinu bebu. Za djeca. Za djeca.
Kažeš se, a mene si nabiti Ja te boli do... Ali ja... Bravo. Ivan, ja sam drolja. Ja idem. A nisam zna, a gdje je taj novac, taj toliki novac, oko me priđe? Pa to, jela? Daj mi to pokaži. Gleda, Ozi. Pokaži, ja se stružio. Bravo Irina, bravo, spretna si. Jesi, uspjela si. Slabi neki tobogan, jela? Uopće ne ide. Jesi, opaj. Sad imaš razlog za biti gore na spravama. Tak ja. Di si? Marta. Di je Mateo? Mateo, dođi. Dođi gore, penji se, ajde. Ne možeš se penjati. Ajde, ja ću ti pomoći. Ne može se ti mariti. Može. Ne možeš. Ne možeš. Okej. Ne da mama. Opala. Si dobro? Napokon si dočekao. Irina, pa ti se raspištoljila ovdje na ovome. Tako, bravo. Curica, neće snimat druga. Je to volan? Bravo. Voziš auto. Hoćeš dati mami cvjetić? Kome ćeš dati cvjetić, mami? Zaboravio cvjetić, jedno lopte. I've been living in paradise, and no more waiting on you tonight. And my dream will never ever die. Can you feel that spark in our bones tonight? Ajde nogomet, Mateo. Baci sad nogom, ajde. Bravo! Bravo! Losing myself tonight. I
you're gonna be there by my side. If I lose myself tonight, I'm gonna reach higher up into the sky. Zajedno se igrajte lijepo. Znači se igre s nama s loptom. Irina. Dajte mama, jer mama zna se popesti gore. Skupo. Ovo vam je, znači, ono zlato, ono najpravije. Najpravije. A ne znam i ko je najpravije. Ono najpravije, ono Chanel. Chanel je najpravije zlato. Swarovski. Swarovski, nema zlato, ima. Ovo je Swarovski, ovo tu vam je, ova majica je onaj... Ne znam ni imena.